Este es el Salmo 145, un himno poderoso que declara la grandeza, la gloria, el dominio y la eternidad del Señor. Un recordatorio vivo de que Dios no solo es digno de suprema alabanza, sino que también es el Rey que gobierna sobre todo lo visible y lo invisible, sobre lo que tus ojos pueden ver y sobre lo que no comprendes, sobre tus batallas internas, tus temores silenciosos, tus luchas espirituales, tus cargas emocionales y todo aquello que intenta oprimir tu alma. Si estás escuchando esto, no es casualidad ni coincidencia. Es porque Dios ha decidido hablarte directamente a tu espíritu, fortalecerte, levantarte, equiparte y cubrirte con su presencia en medio de la oposición, del desgaste, del cansancio y de los ataques que has estado enfrentando. Antes de continuar, escribe ahora mismo en los comentarios una frase de fe, algo que salga profundamente de tu corazón, como: Señor, pelea mis batallas y fortalece mi espíritu. Cuando escribes esa frase, estás dejando una constancia espiritual delante de Dios, una evidencia de tu confianza y de tu dependencia en Él, un acto pequeño en lo natural, pero gigante en lo espiritual, un sello que abre puertas, que rompe cadenas, que activa lo que estaba detenido y que atrae la intervención divina sobre tu vida. Dale like, suscríbete al canal y comparte este video por WhatsApp para que esta oración alcance a alguien que ahora mismo está siendo atacado en silencio y necesita una palabra urgente de liberación. Padre, en el nombre de Jesús, comienzo esta oración profética de guerra espiritual, declarando que tú eres grande, poderoso, eterno, fiel, soberano, majestuoso y digno de suprema alabanza. Declaro que tu reino es un reino eterno y que tu dominio permanece por todas las generaciones. Si tu dominio permanece, entonces toda fuerza de oscuridad que ha intentado dominar la mente, el corazón, la casa, la salud, las emociones y el destino de esta persona pierde su poder, pierde su autoridad, pierde su avance y pierde su influencia ahora mismo. Declaro que tu grandeza es insondable y por eso aplico esa grandeza sobre toda área donde el enemigo ha querido sembrar limitación, confusión, tiniebla o destrucción. Hoy tomo la autoridad espiritual que tú nos diste y rompo toda obra de las tinieblas que ha estado operando contra esta vida. Rompo ataques contra la mente, rompo pensamientos intrusivos, rompo las voces internas de desesperanza, rompo la tristeza que no venía de ti, rompo la opresión nocturna, rompo el agotamiento espiritual, rompo el sabotaje emocional, rompo la manipulación del enemigo, rompo la mentira que susurra, que no puede avanzar. Cancelo en el nombre de Jesús toda palabra negativa que otros han pronunciado contra esta persona y que quedó guardada en lo profundo del alma como un veneno silencioso. Declaro que ninguna de esas palabras prospera, ninguna florece, ninguna se activa. Las deshago, las dejo sin raíz, sin fuerza, sin efecto. Señor, tú sostienes a los que caen y levantas a los oprimidos. Por eso ordeno ahora, por autoridad espiritual, que todo yugo de opresión se quiebre, que toda carga extraña se desprenda del peso emocional de esta persona, que toda cadena en el ámbito invisible se abra, se rompa, se desmorone completamente. Declaro que tu apoyo sobrenatural se activa como un escudo alrededor de quien está escuchando esta oración. Declaro que la grandeza de tus obras empieza a manifestarse incluso en áreas donde parecía que nada se movía. Declaro que lo que estaba estancado comienza a fluir, que lo que estaba cerrado comienza a abrirse, que lo que parecía imposible comienza a transformarse en testimonio. Declaro que tu favor rodea a esta persona como un escudo que la protege de ataques, envidias,
trampas, sabotajes, traiciones y flechas ocultas del enemigo. Señor, tú abres tu mano y sacias el deseo de todo ser viviente. Por eso oro proféticamente para que se abran puertas financieras, se abran puertas laborales, se abra el entendimiento, se abra el camino, se abra el propósito, se abra la visión, se abra la creatividad, se abra el espíritu a lo nuevo que tú estás haciendo. Cancelo toda obra del devorador que venía consumiendo recursos, fuerzas, oportunidades, relaciones, motivación y claridad mental. Deshago decretos espirituales de ruina, corto ciclos repetitivos de fracaso, rompo maldiciones generacionales de estancamiento y declaro en el nombre de Jesús que todo ciclo oscuro termina hoy. Establezco un nuevo ciclo de gracia, de provisión, de estabilidad, de impulso divino y de confianza renovada en ti. Declaro que esta persona caminará en luz, caminará en autoridad, caminará en paz, caminará en firmeza, caminará en la verdad de tu palabra que sostiene, restaura y levanta. Declaro en el nombre poderoso de Jesús que toda tiniebla que había tratado de nublar tu visión espiritual comienza a disiparse ahora mismo por la luz gloriosa del Señor, porque grande es Él y digno de suprema alabanza, grande en misericordia, grande en poder, grande en majestad, grande en autoridad, grande en gloria, grande en fidelidad, grande para salvar, grande para romper, grande para restaurar, grande para levantar, grande para transformar, aquello que tú pensabas que jamás iba a cambiar. Y así como el Salmo 145 proclama que el Señor es bueno para con todos y su misericordia está sobre todas sus obras, declaro proféticamente que su misericordia te cubre, te envuelve, te rodea como un muro de fuego, te protege de ataques visibles y ocultos, te defiende de batallas que nunca llegaste a ver con tus ojos, porque Él las ganó antes de que llegaran a tu puerta. Hoy ordeno espiritualmente que toda obra de confusión, desgaste, estrés, ansiedad o temor sea retirada de tu atmósfera. Declaro que tu mente se alinea con la paz del Señor, esa paz que sobrepasa todo entendimiento, esa paz que no depende de las circunstancias, esa paz que silencia tormentas internas, que calma pensamientos acelerados, que cura recuerdos dañados, que sana las heridas que otros no ven, que fortalece los vacíos que tú has cargado en silencio. Padre, tu reino es un reino eterno, y eso significa que tu autoridad está por encima de todo espíritu contrario que ha querido sembrar caos en la vida de esta persona. Por eso, en el nombre de Jesús, rompo cadenas que han estado unidas a pensamientos de derrota, de inutilidad, de comparación tóxica, de desgaste emocional, de ciclos negativos repetidos. Cancelo la influencia de palabras que marcaron, hirieron, destruyeron la autoimagen, la autoestima y la identidad. Declaro que ninguna mentira del enemigo se mantiene en pie. La deshago, la desmantelo, la derribo, la piso, la quemo en el espíritu y la dejo sin poder ni memoria sobre esta vida. Declaro que la verdad de Dios, esa verdad pura, eterna y luminosa, reemplaza cada mentira que un día te hicieron creer. Declaro que ahora mismo se limpia tu espíritu, se limpia tu atmósfera, se limpia tu casa, se limpia tu alma, se limpia tu descanso, y cada espacio donde el enemigo había tratado de filtrarse queda sellado bajo la gloria del Señor. El Salmo 145 dice que cercano está el Señor a todos los que le invocan. Por eso ordeno proféticamente que su presencia descienda ahora con peso, con fuego, con gloria, con poder, con autoridad. Declaro que la cercanía de Dios rompe toda soledad espiritual, rompe todo abandono emocional, rompe los vacíos ocultos que te han drenado en silencio.
Declaro que el Dios grande y digno de suprema alabanza se hace presente en tu habitación, en tu casa, en tu ambiente, en tu cuerpo, en tu espíritu, trayendo una oleada espiritual de liberación profunda. Cancelo ataques nocturnos, pesadillas recurrentes, insomnio producido por opresión espiritual y toda sombra que haya querido visitarte en momentos de debilidad. Declaro que la luz del Señor entra a ese espacio donde dormías inquieto y lo establece como territorio santo. Declaro que sus ángeles acampan alrededor de ti, rodeando tu descanso, cubriendo tu cama, protegiendo tus sueños y cerrando cualquier puerta por la que el enemigo había tratado de entrar. Señor, tu palabra dice que abres tu mano y sacias el deseo de todo ser viviente. Por eso, hoy aplico esta promesa sobre las necesidades emocionales, espirituales y materiales del oyente. Declaro que lo que estaba retenido se libera, lo que estaba detenido se mueve, lo que estaba cerrado se abre. Ordeno en el espíritu que puertas nuevas comiencen a manifestarse, puertas que el enemigo intentó bloquear, puertas que personas equivocadas intentaron cerrar, puertas que tus propias dudas te hicieron temer. Declaro que Dios abre caminos donde no los había y que ninguna fuerza de oposición podrá deshacer lo que Él está estableciendo sobre tu vida. Ordeno que se cierren de raíz puertas que te conectaban con personas, hábitos, ambientes o influencias que drenaban tu espíritu y debilitaban tu fe. Establezco un cerco espiritual alrededor de tu vida, un cerco que protege tu paz, tu claridad, tu propósito y tu destino. Padre, tú eres justo en todos tus caminos, y eso significa que cada injusticia, cada traición, cada acto oculto en tu contra, cada palabra lanzada para dañar tu nombre o tu avance, queda bajo juicio divino. Declaro que Dios comenzará a traer equilibrio espiritual a áreas donde fuiste herido, donde fuiste menospreciado, donde fuiste usado, donde fuiste rechazado, donde fuiste ignorado. Declaro que toda herida del pasado comienza a sanar bajo la grandeza del Señor. Declaro que ninguna raíz de amargura permanecerá adherida a tu alma. Declaro que su gloria te cubre con bálsamo de restauración. Declaro en el nombre de Jesús que la grandeza del Señor empieza a desbordarse sobre cada rincón donde antes había sequedad, vacío, cansancio o desgaste espiritual. El Salmo 145 proclama que el Señor sostiene a todos los que caen. Por eso ahora mismo ordeno que todo espíritu de caída, tropiezo, autosabotaje, regresión o retroceso en tu vida quede sin efecto. Rompo la asignación espiritual que te empujaba siempre hacia atrás, justo cuando estabas a punto de avanzar. Cancelo ciclos donde dabas un paso adelante y luego eras empujado 2 hacia atrás. Declaro que esa dinámica termina hoy. Ordeno que la fuerza de Dios entre en tu espíritu como un viento vivo, fresco y restaurador. Un viento que te levanta, que te sostiene, que te estabiliza, que te afirma, que te fortalece en tu identidad y en tu propósito. Declaro que lo que antes te hacía caer ya no tendrá autoridad ni poder sobre ti. Declaro que Dios mismo te toma de la mano y te pone en pie con la dignidad que el enemigo quiso arrebatarte. Señor, tú eres lento para la ira y grande en misericordia. Por eso aplico esta verdad sobre cada área donde la culpa, la vergüenza o la sensación de insuficiencia habían estado torturando al oyente. Rompo todo espíritu acusador que susurra mentiras del pasado, que trae recuerdos que hieren, que crea cargas que tú nunca pusiste. Declaro que la misericordia de Dios se levanta como un manto blanco sobre tu alma, limpiando, restaurando, renovando, purificando y haciendo nuevas todas las cosas. Declaro que ninguna acusación del enemigo permanecerá,
Ninguna palabra maldita tendrá lugar. Ninguna condenación tendrá raíz. Establezco la verdad bíblica. El Señor es bueno con todos, lo cual significa que su bondad te alcanza, te envuelve, te eleva y te cubre sin excepción. El Salmo dice que tus obras te alabarán, Señor. Por eso establezco proféticamente que tu vida será testimonio viviente, que tus pasos darán fruto, que tu proceso producirá milagros, que tus heridas sanadas serán evidencia pública del poder de Dios, y que cada batalla que hoy enfrentas será una futura experiencia de gloria. Cancelo palabras de fracaso que otros sembraron en ti, palabras que te hicieron dudar, palabras que hirieron tu espíritu, palabras que se clavaron como flechas en momentos de vulnerabilidad. Rompo su influencia invisible. Declaro que ninguna de esas flechas continúa activa, ninguna sigue operando, ninguna te controla, ninguna determina quién eres. Declaro que Dios reemplaza esas voces por su propia voz, la voz que te llama hijo, la voz que te llama valioso, la voz que te llama fuerte, la voz que te llama escogido. Padre, tu reino gobierna sobre todo, y eso incluye el ámbito espiritual que el enemigo había usado para sembrar miedo. Por eso cancelo ataques de pánico, cancelo sobresaltos nocturnos, cancelo sombras que se mueven en sueños, cancelo presencias opresoras que habían intentado intimidar. Declaro que la presencia de Dios entra como luz absoluta, una luz que no se apaga, que no retrocede, que no cede terreno. Ordeno que toda atmósfera de oscuridad se disuelva ahora mismo. Rompo con autoridad espiritual todo amarre emocional, todo vínculo tóxico, toda conexión con personas que traían destrucción, dependencia o manipulación. Declaro que tu espíritu se libera, que tu corazón respira, que tu alma se desata de relaciones que te drenaban y que tu discernimiento se despierta para no volver a caer en trampas disfrazadas de cariño. Señor, tú eres fiel en todas tus palabras. Por eso aplico fidelidad divina sobre cada promesa que parecía tardar. Declaro que donde había desesperación, ahora entra expectativa. Donde había miedo al futuro, ahora entra confianza. Donde había desgaste, ahora entra vigor celestial. Donde había silencio, ahora entra dirección clara. Donde había puertas cerradas, ahora entra favor inesperado. Declaro que Dios escribe un nuevo capítulo en tu vida con su propia mano, un capítulo que el enemigo no puede borrar, no puede desviar, no puede interrumpir. Padre, en el nombre de Jesús, declaro que todo espíritu que provocaba desánimo, carga, confusión, irritación constante o desmotivación profunda queda expulsado de tu atmósfera espiritual. Establezco paz donde había tormenta, fortaleza donde había debilidad, claridad donde había ruido mental. Ordeno que tu mente reciba alineación espiritual ahora mismo. Declaro que pensamientos oscuros se deshacen, pensamientos invasivos se apagan, pensamientos destructivos se cortan, pensamientos ajenos a la luz de Dios pierden su fuerza. Declaro que tu mente se llena de la gloria de Dios, que tu espíritu se expande, que tu corazón se estabiliza. Y así como el Salmo 145 afirma que el Señor está cerca de los que le invocan de verdad, declaro que su cercanía toca tu alma como un fuego purificador, como un brillo que ilumina lo más profundo, como un bálsamo que sana lo que nadie sabía que dolía. Declaro que su cercanía rompe las cadenas que llevabas décadas arrastrando. Declaro que su cercanía desata libertad donde antes había cárceles emocionales. Declaro que su cercanía borra traumas antiguos y establece seguridad, calma y descanso. Declaro en el nombre poderoso de Jesús que el Señor abre sus manos sobre tu vida, tal como declara el Salmo
145. Y cuando Él abre su mano, nada ni nadie puede cerrarla. Declaro que su provisión espiritual, emocional, mental y física comienza a derramarse sobre ti de forma abundante, inesperada, sorprendente y transformadora. Cancelo todo espíritu de escasez que había estado rondando tu casa, tu estabilidad, tu ánimo y tus recursos. Declaro que el Dios que sacia el deseo de todo ser viviente llena ahora tus manos, tu espíritu, tu corazón y tu entorno con plenitud divina. Ordeno en el espíritu que se quiebren maldiciones de ruina, decretos de pérdida, ciclos de falta, vacíos emocionales disfrazados de autosuficiencia y cualquier atmósfera espiritual que provocaba fuga, desgaste o empobrecimiento interno. Establezco que el Señor mismo será tu fuente, tu sustento, tu proveedor y tu socorro en cada área donde antes había temor o escasez. Declaro que la grandeza del Señor comienza a cubrir tu salud, rompiendo ataques ocultos que venían drenando energía, provocando fatiga inexplicable, tensión interna, dolores sin diagnóstico, opresión en el pecho, cansancio constante, nervios alterados y pensamientos que se aceleraban sin razón aparente. Rompo, cancelo y deshago toda asignación espiritual contra tu cuerpo. Declaro restauración en tu sistema nervioso, en tu sueño, en tu respiración, en tu digestión, en tu corazón, en tu columna, en tu cerebro, en tu sangre y en cada célula de tu cuerpo. Declaro que la vida de Dios te llena por completo y que donde había enfermedad, entra alivio, donde había tensión, entra descanso, donde había agotamiento, entra fuerza, donde había presión, entra libertad, donde había síntomas sin explicación, entra claridad divina. Establezco que tu cuerpo se convierte en territorio santo, donde la oscuridad no tiene lugar, no puede operar y no puede permanecer. Declaro que la gloria del Señor entra también a tus emociones más profundas, aquellas que nadie conoce, aquellas que has escondido para no mostrar vulnerabilidad, aquellas que te han acompañado durante años como cargas silenciosas que drenaban tu espíritu. Rompo en el nombre de Jesús memorias dolorosas que se habían convertido en raíz espiritual de tristeza, ansiedad, temor o bloqueo emocional. Cancelo traumas antiguos que aún influían en tus decisiones. Declaro que la luz de Dios entra en esos lugares internos donde antes nadie había tocado. Declaro que su presencia restaura tu capacidad de confiar, tu capacidad de sentir paz, tu capacidad de recibir amor, tu capacidad de avanzar sin miedo. Establezco que el Señor sana tu corazón de rechazos, silencios, comparaciones, críticas, humillaciones, traiciones y abandonos. Declaro que tu espíritu se vuelve fuerte, seguro, firme, protegido y renovado por la presencia del Rey Eterno. El Salmo dice que todas tus obras te bendecirán y tus santos te bendecirán. Por eso ahora declaro que todo lo que produces con tus manos, todo lo que emprendes, todo lo que sueñas, todo lo que planificas y todo lo que intentas bajo la voluntad de Dios, comienza a prosperar. Cancelo sabotajes financieros, trabas laborales, envidias que limitaban tu avance y puertas que se cerraban sin explicación. Rompo en el espíritu palabras de fracaso que otros declararon sobre ti por ignorancia, por envidia o por frustración personal. Declaro que ninguna de esas palabras tendrá efecto jamás. Establezco que tu vida financiera queda bajo la cobertura del Dios grande y digno de suprema alabanza, el Dios que sostiene a los que caen y levanta a los oprimidos. Declaro que todo ataque económico enviado contra ti queda sin efecto, neutralizado, desmontado y destruido ahora mismo. Padre, tú eres justo en todos tus caminos
y misericordioso en todas tus obras. Por eso aplico esa justicia y esa misericordia sobre decisiones legales, situaciones pendientes, casos que parecían injustos, puertas que se cerraron sin razón, conflictos que no sabías resolver, situaciones laborales donde fuiste pisado, malinterpretado o cambiado por otros. Declaro equilibrio espiritual sobre toda injusticia que viviste. Declaro que la mano de Dios interviene donde tu voz no fue escuchada, donde tu causa no fue defendida, donde tus intenciones fueron mal interpretadas. Declaro que la justicia divina se mueve a tu favor sin necesidad de que tú te desgastes ni te rebajes. Declaro que el Señor mismo pelea por ti. El Salmo declara que Él cumple los deseos de los que le temen y oye su clamor. Por eso ahora declaro proféticamente que Dios escucha cada petición que llevas callando desde hace años, cada oración silenciosa que pronunciaste con lágrimas, cada pensamiento desesperado que jamás expresaste por temor a parecer débil. Declaro que tu clamor no cae en tierra. Declaro que tus lágrimas no son ignoradas. Declaro que tus suspiros no son desechados. Declaro que el Señor se inclina hacia ti, te mira con favor, te rodea con su amor, te cubre con su misericordia y te envuelve con un abrazo espiritual que rompe cadenas, cierra heridas y restaura el alma. Declaro que todo espíritu de desesperanza, vacío, desmotivación o destrucción interna queda expulsado de tu vida sin posibilidad de regresar. Declaro en el nombre de Jesús que la mano poderosa del Señor comienza a rodear tu casa como un muro espiritual que no se derrumba, que no se agrieta, que no se debilita ante ninguna fuerza de oscuridad. Establezco que tu hogar queda sellado bajo la grandeza del Dios eterno y que toda influencia negativa, toda sombra, toda presencia extraña, toda energía pesada, toda visita espiritual no enviada por Dios queda expulsada ahora. Declaro que en tu casa se respira paz, se respira claridad, se respira presencia divina. Cancelo discusiones que aparecían sin motivo, atmósferas tensas sin explicación, pensamientos extraños que surgían al entrar en tu habitación, ruidos espirituales, cargas emocionales pegadas a ciertos rincones, o sensaciones de opresión en lugares específicos. Declaro que cada habitación se llena de la gloria del Señor, que toda atmósfera espiritual se purifica y que todo lo que no pertenece a Dios huye sin resistencia. Declaro que tu hogar se convierte en territorio sagrado, donde el enemigo no puede entrar, no puede hablar, no puede oprimir, no puede tocar, no puede influir. Declaro protección divina sobre tu familia. Rompo ataques espirituales enviados contra tus hijos, tu pareja, tus padres, tus hermanos o cualquier ser querido. Cancelo enfermedades repentinas, accidentes evitables, malas decisiones inducidas por influencias espirituales, relaciones tóxicas que buscaban destruir la unidad familiar, ciclos repetitivos de dolor heredado o emociones transmitidas generacionalmente. Declaro que Dios rompe patrones que venían desde tus ancestros y que habían producido cadenas invisibles en tu familia. Declaro que esas cadenas no pasan a la siguiente generación. Declaro que la bendición de Dios toma el lugar que antes había sido ocupado por aflicción. Declaro que el Señor cubre a tu familia con su luz y establece un cerco espiritual alrededor de todos aquellos que amas. El Salmo 145 afirma que el Señor guarda a todos los que le aman. Por eso ahora establezco proféticamente que Dios guarda tu entrada y tu salida, guarda tus caminos, guarda tus decisiones, guarda tus pasos, guarda tu espíritu mientras duermes y guarda tu corazón en los momentos en los que te sentías más vulnerable. Declaro que Dios te guarda de personas malintencionadas,
de trampas disfrazadas de oportunidades, de amistades que solo querían drenarte, de influencias que buscaban manipularte, de vínculos que te alejaban de tu propósito. Cancelo asignaciones enviadas a través de palabras, miradas, celos, deseos ocultos o intenciones disfrazadas. Declaro que ninguna de esas influencias permanece. Declaro que la protección divina te rodea como un escudo impenetrable. Declaro, en el nombre poderoso de Jesús, que la grandeza del Señor se manifiesta también sobre tus decisiones. Rompo incertidumbre, confusión, indecisión y miedo al futuro. Declaro que tu mente recibe luz divina, discernimiento espiritual, claridad absoluta para distinguir lo correcto de lo incorrecto, lo sano de lo dañino, lo enviado por Dios de lo enviado por la oscuridad. Declaro que tu espíritu se activa para percibir señales del Señor y que no tomarás decisiones basadas en presión, miedo, inseguridad o carencia emocional. Declaro que caminarás guiado por la voz de Dios y que cada paso que des será firme, seguro, sólido, bendecido y acompañado por la presencia del Señor. Establezco que donde antes había desorden, ahora entra estructura divina. Donde había caos, entra dirección. Donde había dudas, entra convicción. Declaro que el Señor abre un nuevo tiempo espiritual sobre tu vida. Rompo el peso del pasado. Rompo recuerdos que se convertían en cadenas. Rompo pensamientos que te hacían sentir atrapado en viejas historias. Rompo la voz interna que repetía errores. Rompo cargas emocionales que no te pertenecían. Declaro que comienzas a caminar en un tiempo de renovación profunda, un tiempo donde tu espíritu respira, donde tu alma descansa, donde tus emociones se estabilizan, donde tus sueños vuelven a nacer, donde tu fe se fortalece como nunca antes. Declaro que Dios rompe toda resistencia espiritual que te impedía avanzar. Declaro que lo que estaba retenido se libera, lo que estaba detenido se acelera, lo que estaba oculto se revela, lo que estaba bloqueado se desbloquea. El Salmo dice que Dios es clemente y misericordioso. Por eso aplico esa misericordia sobre tus heridas más profundas. Declaro que Dios entra en los lugares donde guardabas dolor sin expresar, donde llevabas culpas silenciosas, donde tenías miedo a mostrar vulnerabilidad. Declaro que Dios te abraza con su amor eterno, ese amor que restaura, que levanta, que reconstruye lo que parecía imposible. Declaro que su misericordia envuelve tu historia y limpia errores del pasado. Declaro que su gracia cubre tus fallos y que ya no caminarás con el peso de lo que hiciste, de lo que fallaste, de lo que no entendiste, de lo que perdiste. Declaro que la misericordia de Dios cubre todo eso y lo transforma en crecimiento espiritual. Declaro que la grandeza del Señor se manifiesta sobre tus proyectos. Cancelo sabotajes invisibles que frenaban avances. Rompo la influencia espiritual que provocaba bloqueos en momentos clave. Cancelo ataques de envidia que generaban retrocesos y rompo decretos pronunciados por otros con intención de limitar tu camino. Declaro que Dios te da la fuerza, la creatividad, la visión y el impulso necesario para avanzar sin miedo. Declaro que lo que había sido detenido comienza a moverse con velocidad. Declaro que lo que estaba oscuro se ilumina. Declaro que lo que parecía muerto revive. Declaro en el nombre poderoso de Jesús que la grandeza del Señor empieza a manifestarse también sobre tus relaciones, sobre tus vínculos, sobre las personas que entran y salen de tu vida. Rompo conexiones que venían drenando tu espíritu, amistades que en silencio robaban tu paz, relaciones que parecían correctas, pero que espiritualmente te desviaban del camino que Dios diseñó para ti.
Declaro que se cierran puertas hacia personas que te confundían, que te manipulaban, que te usaban emocionalmente o que sembraban dudas, celos, miedo o inseguridad. Ordeno en el Espíritu que todo vínculo tóxico quede cortado desde la raíz. Declaro que Dios trae personas correctas, personas con luz, con propósito, con corazón limpio, personas que suman, que edifican, que levantan, que bendicen. Declaro que tu discernimiento espiritual se activa de tal manera que podrás ver con claridad quién trae paz y quién trae caos, quién aporta crecimiento y quién viene a destruir, quién es enviado por Dios y quién es enviado como distracción espiritual. Establezco que tu círculo se purifica y que Dios rodea tu vida de alianzas sanas, fuertes, que te impulsen hacia adelante y no hacia atrás. Declaro que la grandeza del Señor ilumina ahora tu propósito. Rompo toda sensación de estar perdido, de no saber qué camino tomar, de sentir que el tiempo corre y tú no avanzas. Cancelo pensamientos que te hacían creer que ya era tarde, que estabas retrasado, que no servías para nada o que tu historia no tenía dirección. Declaro que el Dios grande y digno, de suprema alabanza, abre tus ojos espirituales para ver quién eres, para entender tu llamado, para abrazar tu destino, para reconocer tu valor, para aceptar tu identidad y para caminar con seguridad. Declaro que tu propósito se despierta, se expande, se activa y se fortalece. Declaro que comienzas a moverte en aquello para lo cual fuiste creado, sin miedo, sin frenos, sin dudas, sin voces internas que te saboteaban. Declaro que la mano poderosa de Dios rompe cadenas que venían desde tus generaciones pasadas. Rompo patrones de temor, ruina, tristeza, abandono, enfermedad emocional, fallos repetidos, sabotajes espirituales, pérdidas que se repetían, relaciones tormentosas que seguían el mismo ciclo, bloqueos financieros que parecían maldiciones heredadas. Declaro que todo eso se corta ahora mismo por el poder del nombre de Jesús. Declaro que tú eres el punto de quiebre en tu linaje. Declaro que lo que destruyó a generaciones anteriores no te destruirá a ti. Declaro que lo que ellos no pudieron superar tú, lo superarás con el poder de Dios. Declaro que lo que ellos no pudieron lograr, tú lo lograrás bajo la gracia divina. Declaro que los gigantes espirituales que atormentaron tu línea familiar caen a tus pies sin poder levantarse. Declaro en el nombre de Jesús que la paz del Señor invade tu mente como una corriente celestial que apaga todo pensamiento de destrucción, ansiedad, preocupación excesiva, tensión interna, estrés acumulado, voces acusadoras o imágenes mentales que te robaban el descanso. Declaro que tus pensamientos se alinean con la luz de Dios. Rompo pensamientos repetitivos que desgastaban. Rompo escenarios imaginarios que producían angustia. Rompo cadenas de pensamiento negativo que se habían convertido en hábito. Declaro que recibes pensamientos de paz, pensamientos de descanso, pensamientos de victoria, pensamientos de valentía, pensamientos de claridad. Declaro que tu mente deja de ser un campo de batalla y se convierte en terreno de paz divina. El Salmo 145 declara que el Señor es justo en todos sus caminos. Y por esa justicia espiritual, declaro que toda injusticia que hayas vivido será revertida por la intervención de Dios. Declaro que situaciones donde fuiste despreciado serán iluminadas, que lugares donde no te valoraron serán cerrados por Dios, que ambientes donde fuiste ignorado serán removidos, que oportunidades que no te dieron serán reemplazadas por puertas mucho mayores que solo Dios puede abrir. Declaro que Él te hará justicia sin necesidad de que tú pelees, discutas, implores
o te desgastes intentando demostrar quién eres. Declaro que tu nombre será restaurado, tu reputación limpiada, tu valor reconocido y tu identidad honrada por la mano del Señor. Declaro que la grandeza de Dios también toca tus sueños. Esos sueños que abandonaste, esos deseos que apagaste, esos proyectos que dejaste a medias, esas metas que te dieron vergüenza admitir, esas ideas que te parecían demasiado grandes para ti. Declaro que Dios sopla vida nueva sobre ellos. Declaro que nada que Dios puso dentro de ti muere. Declaro que lo que estaba dormido se despierta, que lo que estaba inactivo se activa, que lo que estuvo guardado tanto tiempo comienza a florecer. Declaro que tus sueños, lejos de desvanecerse, comienzan a tomar forma tangible, comienzan a avanzar, comienzan a tomar fuerza. Y declaro que caminarás hacia ellos sin miedo, sin dudas, sin cadenas, con la convicción de que Dios te respalda. Declaro que el Dios grande y digno de suprema alabanza fortalece tu espíritu de una manera sobrenatural. Cancelo debilidad interna, agotamiento espiritual, sensación de desánimo constante o pérdida de fuerza emocional. Declaro que eres fortalecido como un guerrero espiritual, firme, estable, valiente y lleno de la presencia de Dios. Declaro que tu espíritu se vuelve inquebrantable, que tu fe se vuelve sólida, que tu corazón se vuelve seguro y que tu alma se vuelve resistente a todo ataque de oscuridad. Declaro que ninguna flecha enviada contra ti podrá atravesar el escudo espiritual que Dios ha colocado delante de ti. Declaro en el nombre poderoso de Jesús que la grandeza del Señor invade también tu pasado, trayendo luz a recuerdos que antes generaban dolor, miedo, vergüenza o confusión. Rompo ataduras emocionales a situaciones antiguas que te mantenían detenido. Rompo memorias que regresaban en forma de culpa. Rompo escenas que volvían a tu mente para herirte. Rompo pensamientos que te hacían sentir que todavía eras esa versión rota que Dios ya restauró. Declaro que el Señor entra a tu historia y limpia todo rastro de angustia emocional asociada a lugares, personas, temporadas o decisiones. Declaro que cada recuerdo tóxico pierde su veneno espiritual y que cada imagen que antes dolía ahora se transforma en testimonio de cómo Dios te levantó. Declaro que tu pasado deja de ser una cadena y se convierte en la evidencia de tu victoria. Declaro que ninguna palabra pronunciada contra ti en otra etapa de tu vida permanece activa. Declaro que su influencia se corta, su efecto desaparece y su carga se destruye. Declaro que la presencia del Señor rodea tu espíritu y te hace consciente de su amor eterno. Esa conciencia espiritual rompe inseguridades, rompe sensación de abandono, rompe pensamientos como no soy suficiente, no soy amado, no soy valioso. Declaro que la verdad divina reemplaza cada una de esas mentiras. Declaro que Dios te muestra cuánto vales y cuánto te cuida. Declaro que sientes su compañía en lo profundo del alma, incluso en momentos donde antes te sentías solo. Declaro que la grandeza del Señor te sostiene como una columna firme que no se quiebra, que no se mueve, que no se derrumba ante la presión de la vida. Declaro que su amor se vuelve tan real en ti que ninguna voz contraria podrá volver a manipular tus emociones. Declaro en el nombre de Jesús que tu espíritu se vuelve sensible a la voz de Dios. Rompo distracciones espirituales que hacían difícil escucharle. Rompo ruidos mentales que bloqueaban tu discernimiento. Rompo interferencias enviadas para confundirte. Establezco que la voz de Dios se vuelve clara, nítida, fuerte y definida en tu interior. Declaro que ya no caminarás a ciegas porque el Señor mismo ilumina tu camino. Declaro que Él te guía hacia decisiones correctas,
relaciones correctas, oportunidades correctas y ambientes donde tu espíritu crece y se expande. Declaro que cada paso tuyo está alineado al propósito divino y que ninguna trampa preparada por el enemigo tendrá éxito porque Dios va delante de ti. El Salmo 145 afirma que el Señor está cerca de quienes le invocan de verdad. Por eso declaro que su cercanía comienza a transformar tus emociones más profundas. Declaro que su cercanía rompe ansiedad, rompe nerviosismo, rompe palpitaciones de miedo, rompe tensión acumulada en tu pecho, rompe ese nudo en la garganta que se formaba cuando intentabas expresar lo que sentías. Declaro que la cercanía de Dios entra como bálsamo medicinal que sana lo invisible, lo que ocultabas, lo que llevabas mucho tiempo guardando. Declaro que esa cercanía te llena de calma, de alivio, de descanso, de dirección y de fuerza emocional. Declaro que tu alma se estabiliza bajo el peso de esa presencia. Declaro que la grandeza del Señor cubre tus ingresos, tus proyectos, tu trabajo y todo lo relacionado con tu estabilidad financiera. Rompo en el espíritu toda fuga económica, rompo manos espirituales que venían robando tu esfuerzo, rompo ciclos de escasez que te hacían sentir atrapado, rompo sabotajes invisibles que frenaban tu crecimiento económico. Declaro que la mano de Dios abre oportunidades que antes no podías ver, conexiones que antes no imaginabas, ideas que estaban bloqueadas y ahora se liberan, caminos que estaban cerrados y ahora se abren. Declaro que Dios restaura tu área financiera, limpia tu ambiente laboral, quita a personas que estorbaban, abre puertas que multiplican y establece estabilidad donde antes había incertidumbre. Declaro que la provisión divina comienza a fluir y que no faltará lo necesario ni en tu casa ni en tu espíritu. Declaro en el nombre de Jesús que el Señor rompe cadenas de comparación, cadenas de inferioridad, cadenas de inseguridad que te impedían avanzar. Declaro que desde hoy te ves como Dios te ve, fuerte, valioso, capaz, amado, lleno de propósito y equipado para vencer cualquier tormenta. Declaro que no vivirás comparándote con otros ni sintiéndote menos, porque Dios establece tu identidad sobre fundamentos eternos que nada ni nadie puede modificar. Declaro que tu valor no dependerá de opiniones ajenas, sino de lo que Dios ha dicho sobre ti desde antes de que nacieras. Declaro que la grandeza del Señor también cubre tus ambientes espirituales, lugares donde te mueves, personas con las que interactúas, escenarios donde tu energía se drenaba sin explicación. Rompo atmósferas oscuras que te rodeaban en ciertos sitios. Declaro que cualquier ambiente donde antes sentías presión espiritual, ahora se limpia con luz divina. Declaro que donde antes había incomodidad, ahora sentirás paz. Donde antes sentías opresión, ahora sentirás libertad. Donde antes sentías carga, ahora sentirás descanso. Declaro que tu sensibilidad espiritual crece y que ya no tolerarás ambientes que no estén alineados con Dios. Rompo en el nombre de Jesús ataques nocturnos, persecuciones en sueños, sombras que te observaban mientras dormías, pensamientos que aparecían justo antes de conciliar el sueño, agitación espiritual que te despertaba de repente, sensaciones de presencia extraña durante la noche. Declaro que cada uno de esos ataques queda cancelado, destruido y expulsado de tu vida. Declaro que Dios establece una cobertura angelical alrededor de tu descanso, que su luz entra en tu habitación y que su presencia cierra cualquier puerta por la que la oscuridad intentó entrar. Declaro que dormirás en paz, en calma, en descanso profundo y renovador. Declaro en el nombre de Jesús que la grandeza del Señor
entra ahora en tu espíritu como una fuerza renovadora que rompe toda parálisis interna. Rompo en lo profundo del alma toda sensación de estar detenido, bloqueado, atrapado, inmóvil, incapaz de avanzar. Declaro que la autoridad de Dios destruye esa parálisis espiritual que te hacía sentir estancado, sin dirección, sin fuerza o sin motivación. Declaro que tu espíritu recibe un impulso divino que te levanta, te despierta, te activa, te fortalece y te proyecta hacia adelante. Declaro que el Señor sopla vida sobre tu interior y que vuelves a moverte con poder, con convicción, con determinación y con propósito. Declaro que ninguna fuerza contraria podrá volver a detenerte, que ninguna voz interna podrá frenarte, que ningún temor podrá limitar tu crecimiento. Declaro que la presencia del Señor cubre ahora tu manera de hablar. Rompo palabras negativas que tú mismo pronunciaste sobre ti sin darte cuenta. Rompo declaraciones que salieron de tu boca en momentos de tristeza, de frustración o de desesperación y que en el mundo espiritual habían comenzado a formar cadenas, límites o decretos oscuros. Cancelo frases como no puedo, no valgo, no sirvo, no tengo fuerza, nunca cambiaré, no hay salida. Declaro que esas palabras se quiebran y quedan sin efecto. Declaro que desde hoy tu boca será instrumento de vida y no de destrucción. Declaro que tus palabras crearán camino, abrirán puertas, romperán resistencias y atraerán la presencia de Dios sobre tu vida. Declaro que empiezas a hablar con autoridad, con fe, con claridad, con poder espiritual, declarando lo que Dios dice de ti y no lo que el enemigo había susurrado para confundir tu identidad. Declaro que el Señor entra también a tus silencios. Rompo ese silencio pesado que cargabas cuando no sabías qué decir, ese silencio que ocultaba dolor, ese silencio que te hacía sentir incomprendido, ese silencio que te asfixiaba por dentro mientras pretendías estar bien. Declaro que Dios entra a ese silencio y lo llena de luz. Declaro que ya no te esconderás detrás de palabras guardadas ni emociones reprimidas. Declaro que el Señor sana tu interior de aquello que jamás pudiste verbalizar. Declaro que encuentras voz donde antes había bloqueo. Encuentras valentía donde antes había temor. Encuentras expresión donde antes había nudos emocionales. Declaro en el nombre de Jesús que la grandeza del Señor entra a tu sistema emocional. Rompo tormentas internas que se formaban sin causa aparente. Rompo subidas y bajadas emocionales descontroladas. Rompo miedo a ser tú mismo. Rompo la sensación de inestabilidad que te hacía dudar de tu propio corazón. Declaro que Dios establece equilibrio, firmeza, serenidad y estabilidad emocional. Declaro que tu corazón se aquieta, que tus emociones encuentran equilibrio, que tus reacciones se calman, que tu espíritu domina lo que antes te dominaba. Declaro que la paz divina no será un momento, sino un estado permanente dentro de ti. Declaro que el Señor extiende su mano sobre tu lucha interna con el tiempo. Rompo ansiedad por el futuro, rompo miedo al mañana, rompo la sensación de que estás tarde en la vida, rompo ese pensamiento que te decía que ya se te pasó la oportunidad. Declaro que Dios alinea tu tiempo perfecto con su tiempo perfecto. Declaro que comienzas a caminar con la convicción de que nada llega tarde en Dios, que lo que es tuyo no se retrasa, que lo que Dios te prometió no se pierde, que aquello que te pertenece no puede ser arrebatado. Declaro que el reloj de tu vida se sincroniza con el reloj del cielo y que todo comienza a ordenarse bajo la soberanía divina. Declaro que la grandeza del Señor cubre ahora tu identidad espiritual. Rompo confusiones sobre quién eres, rompo dudas que surgían cuando no entendías tu propósito.
Rompo comparaciones que te hacían sentir menos. Rompo etiquetas que otros te pusieron. Rompo nombres que no te pertenecían. Rompo identidades limitantes que se pegaron a tu alma. Declaro que te ves como Dios te ve, valioso, fuerte, escogido, protegido, amado, dirigido, sostenido, respaldado. Declaro que ya no vivirás bajo identidades rotas ni bajo palabras que te reducían. Declaro que aceptas tu valor espiritual con firmeza. Declaro en el nombre de Jesús que la atmósfera alrededor de tus pasos se llena de luz. Rompo sombras que te seguían. Rompo ambientes pesados que te acompañaban. Rompo presencias espirituales que observaban tus movimientos. Declaro que donde pongas el pie habrá luz, que donde camines habrá claridad, que donde estés habrá protección. Declaro que el enemigo no podrá anticipar tus pasos, porque Dios cubrirá tus movimientos. Declaro que caminas bajo dirección divina, bajo seguridad divina, bajo protección divina. Declaro que la grandeza del Señor invade también tu creatividad, tus ideas, tu visión, tu imaginación, tu capacidad de soñar y de visualizar el futuro. Rompo bloqueos mentales que te impedían crear. Rompo estancamientos que apagaban ideas. Rompo cargas que mataban inspiración. Declaro que Dios abre tu mente como un río de inspiración fresca, llena de dirección, claridad e impulso espiritual. Declaro que lo que antes no podías ver, ahora se revela. Declaro que lo que antes no entendías, ahora se comprende. Declaro que lo que antes parecía imposible, comienza a tomar forma. Declaro que la presencia de Dios entra en los rincones más profundos de tu alma, incluso en aquellos lugares donde tú mismo evitabas entrar. Declaro que Él ilumina heridas antiguas que llevabas arrastrando por años, heridas que no sabías cómo procesar, heridas que afectaban tus decisiones sin que te dieras cuenta. Declaro que esas heridas sanan completamente por el fuego purificador de Dios. Declaro que no reaccionarás más desde el dolor, sino desde la identidad restaurada. Declaro que no vivirás desde la herida, sino desde la victoria espiritual. Declaro en el nombre poderoso de Jesús que la grandeza del Señor comienza a moverse también en tu entorno social, en tus amistades, en tus conexiones, en los ambientes donde te desenvuelves. Rompo atmósferas donde eras drenado, donde no te valoraban, donde te trataban con indiferencia, donde había envidia oculta, donde se hablaba mal de ti cuando dabas la espalda. Declaro que Dios limpia tu entorno como quien poda un árbol para que dé más fruto. Declaro que se cierran puertas hacia personas que solo te utilizaban, que solo buscaban tu energía, tu estabilidad, tu paz, tu compañía o tu generosidad, sin darte nada a cambio. Declaro que Dios corta relaciones que parecían cariño pero eran cadenas, relaciones disfrazadas de amistad que bloqueaban tu crecimiento, relaciones que influían en tus pensamientos y apagaban tu espiritualidad. Declaro que tu círculo espiritual se purifica completamente y que todo lo que no está alineado con Dios se aparta de tu camino. Declaro que la presencia del Señor establece un cerco de luz alrededor de tus pasos, un cerco que bloquea ataques invisibles, flechas emocionales, palabras dañinas, trampas disfrazadas, influencias espirituales disfrazadas de consejos, manipulaciones encubiertas y energías que buscaban contaminar tu espíritu. Declaro que caminas bajo atmósfera limpia, donde tu discernimiento es tan agudo que identificarás al instante todo lo que no viene de Dios. Declaro que tu intuición espiritual será guiada por el Espíritu Santo y no por emociones rotas. Declaro que tus decisiones serán sólidas, firmes, estables, sabias y bendecidas. Declaro en el nombre de Jesús
que la grandeza del Señor llega también a tu disciplina interna. Rompo ciclos donde empezabas cosas y no las terminabas, donde te llenabas de motivación por un día y luego volvías a caer, donde avanzabas un paso y retrocedías 3. Cancelo esa inestabilidad espiritual que te hacía sentir frustrado contigo mismo. Declaro que Dios establece en ti un espíritu firme, constante, perseverante, determinado, capaz de sostener esfuerzo, capaz de mantener enfoque, capaz de construir hábitos, capaz de mantener la fe incluso cuando no ves resultados inmediatos. Declaro que Dios fortalece tu voluntad y que tu espíritu gobierna sobre tu cuerpo, sobre tu ánimo y sobre tu mente. Declaro que el Señor pone orden en tu interior, orden en tus pensamientos, orden en tus emociones, orden en tus prioridades, orden en tu tiempo, orden en tu mente, orden en tu vida espiritual. Rompo caos interno que generaba confusión, que te hacía sentir abrumado, que te hacía perder el control de tus días, que te hacía sentir que no avanzabas porque no sabías por dónde empezar. Declaro que Dios establece estructura y claridad en ti. Declaro que comienzas a caminar con visión firme, sabiendo lo que quieres, hacia dónde vas, qué necesitas dejar atrás y qué debes abrazar. Declaro que tu vida deja de ser un reflejo de lo que otros quieren y se convierte en un reflejo del propósito de Dios en ti. Declaro que la grandeza del Señor invade tu voz interior. Rompo pensamientos que te decían que no eras suficiente, que no lograrías nada, que estabas destinado a repetir errores, que estabas marcado por el fracaso, que eras demasiado débil, demasiado roto, demasiado tarde. Declaro que esas voces se apagan y caen al suelo como polvo. Declaro que la voz de Dios comienza a resonar más fuerte en tu interior, diciendo: eres mío, eres capaz, eres fuerte, eres protegido, eres amado, estoy contigo, no te dejaré, no te fallaré. Declaro que cada vez que una mentira quiera levantarse en tu mente, la verdad de Dios se levantará con más fuerza para destruirla. Declaro que la presencia del Señor cubre tus noches. Rompo insomnio, rompo ataques espirituales nocturnos, rompo pensamientos invasivos que aparecían justo cuando querías dormir. Rompo ansiedad acumulada al final del día. Rompo repeticiones mentales que te agotaban antes de dormir. Declaro descanso profundo, descanso reparador, descanso donde tu espíritu se restaura, descanso donde tus emociones se alinean, descanso donde tus pensamientos se calman. Declaro que tu habitación se llena de la luz del Señor y que ningún espíritu de oscuridad puede acercarse a tu cama. Declaro que el Señor envía ángeles ministradores alrededor de tu sueño. Declaro en el nombre poderoso de Jesús que la grandeza del Señor toca tu capacidad de recibir bendición. Rompo creencias internas que te hacían rechazar el bien, que te hacían sentir indigno de avanzar, que te hacían autosabotear bendiciones, que te hacían dudar cuando algo bueno llegaba a tu vida. Declaro que Dios te libera de esa mentalidad. Declaro que ahora podrás recibir sin miedo, sin inseguridad, sin duda, sin culpa. Declaro que comienzas a aceptar la gracia de Dios como un regalo, no como una deuda que debes pagar. Declaro que recibes lo que Dios te envía con el corazón abierto y con la convicción de que Él quiere verte lleno, restaurado y bendecido. Declaro que el Señor amplía tu territorio espiritual. Rompo límites mentales, límites emocionales, límites heredados, límites impuestos por otros, límites creados por tus miedos. Declaro que Dios expande tu camino, ensancha tus pasos, abre horizontes que antes no podías ver. Declaro que tus manos alcanzarán lugares que nunca imaginaste. Declaro que tu voz
será escuchada en ambientes donde antes eras invisible. Declaro que tu influencia espiritual crece no para exaltarte a ti, sino para glorificar al Dios grande y digno de suprema alabanza. Declaro que el Señor rompe cadenas que estaban en tu espíritu desde la infancia, palabras que te marcaron, experiencias que te dañaron, comparaciones que te hicieron, silencios que te hirieron, miradas que te intimidaron, situaciones que te hicieron sentir pequeño. Declaro que todo eso cae roto al suelo ahora mismo. Declaro que ya no eres un reflejo de heridas antiguas, sino una expresión viva de la restauración divina. Declaro en el nombre de Jesús que la grandeza del Señor cubre tu espíritu con un fuego que rompe, purifica, sana y libera todo aquello que aún estaba oculto en lo profundo de tu alma. Rompo pensamientos de autodestrucción, rompo voces internas que te humillaban, rompo temores antiguos disfrazados de prudencia, rompo inseguridades que venías cargando desde la infancia, rompo sombras emocionales que te seguían de temporada en temporada sin explicación. Declaro que ese fuego de Dios consume todo peso, toda carga, toda cadena y todo residuo espiritual que te ataba al dolor. Declaro que tu espíritu se enciende con una fuerza sobrenatural y que tu corazón se alinea completamente con la verdad divina. Declaro que la gloria del Señor toca tu futuro. Rompo miedo al mañana, rompo la voz que te decía que no ibas a lograr nada, rompo palabras malditas que alguien declaró sobre tus sueños. Declaro que tu futuro está cubierto por la bondad del cielo, que tus días están escritos en el libro eterno de Dios y que nada ni nadie podrá frustrar lo que Él ya decidió sobre ti. Declaro que caminarás hacia adelante sin mirar atrás, sin cadenas, sin culpa, sin ansiedad y sin dudas. Declaro que lo que viene para tu vida es mayor que lo que quedó atrás, que las puertas que se abrirán serán más grandes que las que se cerraron, que las oportunidades que llegarán serán más fuertes que las que perdiste y que el propósito que Dios activó en ti no podrá ser detenido por ninguna fuerza espiritual contraria. Declaro que la grandeza del Señor envuelve tu alma completa, tu mente, tu voluntad, tu espíritu, tus emociones, tu historia, tu presente y tu destino. Declaro que el Dios eterno, bueno, fiel, justo, cercano y poderoso, te toma con su mano derecha y te levanta por encima de cada situación que quiso destruirte. Declaro que no volverás a sentir que estás solo, que no volverás a sentir que no puedes, que no volverás a sentir que no vales. Declaro que la identidad que Dios puso en ti se fortalece al punto de que ninguna mentira tendrá permiso para entrar en tu corazón. Declaro que vives bajo el abrigo del Rey Eterno, bajo la sombra del Todopoderoso, bajo la cobertura del Señor grande y digno de suprema alabanza, que guarda, sostiene, restaura y pelea por ti. Y así, con la autoridad espiritual que proviene del trono celestial, declaro que este Salmo 145 se convierte en escudo, espada, refugio, cobertura y fuerza espiritual para tu vida. Declaro que las palabras de este salmo se sellan sobre tu alma como una promesa eterna. Declaro que Dios no te abandona, no te suelta, no te deja a mitad de camino, no te desampara, no te ignora y no te olvida. Declaro que Él es fiel para sostenerte, para levantarte, para sanarte, para protegerte y para llevarte a la plenitud de aquello que diseñó para ti desde antes de que nacieras. Dale a like y suscríbete para seguir recibiendo la palabra y la bendición de Dios cada día.